Berglind, ótrúlega svekkjandi 1-0 tapina í Vesturbænum. Hver er svona þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Þetta er bara fucking pirrandi. Bara mjög jafn leikur og þetta gat dottið með hverjum sem er sko, en að fá okkur svona skítamark í lokin finnst mér bara mjög pirrandi. En alveg mjög gaman að spila þennan leik, en pirrandi, þú veist, mjög pirrandi að tapa honum. Þú ert að koma inn núna í fyrsta skiptið í sumar. Af hverju ertu að koma inn núna? Ég er bara búin að vera meitt. Ég er bara alltaf meitt. En hérna, ég er bara búin að hægt rólega að vera að koma tilbaka. Þannig að fínt að, fyrst, Birta er búin að vera að standa sig vel og fínt að vera ekki neinu stressi að reyna að spila leiki meitt. Þannig að þetta er bara alveg samkeppni núna. Þannig, já. Hvernig var svona tilfinningin að koma loksins aftur inn á völlinn? Geggjuð, sko. Ég er búin að spila heldur tvo leiki á þessu ári, þannig að ég var mjög spennt í dag. Það var allir að spyrja mig í vinnuna hvernig ég væri svona róleg. Ég sagði engum að ég væri að fara að spila í dag, engum, nema mömmu minni. Þannig að vildi gera þetta bara mjög fókuseraðan dag. Þannig að ég var mjög spennt, sko. Já. Vörnin hjá ykkur virðist vera aðeins að smella betur saman núna í síðustu tveim leikjum. Eftir að þið fengið alveg svolítið mörg á sig, svolítið mörg mörg á sig, þannig að 2-3 leikir röð. Gott að fá þig og Önnu Maríu inn í þetta svona, kannski kjarninn aðeins. Já, og mér finnst líka bara fólk veit, við erum búin að spila fleiri og fleiri leiki saman. Þetta er náttúrulega alveg nýtt lið, sko. Þannig að með hverju leiknum finnst mér alltaf bæta spil og varnarfæslur. En jú, það alveg bætir alveg ég og Anna og þessi kjarni sem hefur verið í vörninni. Það sé að svona aðeins að lagast. Nú er þetta 50 leikurinn í röð sem er ná ekki að skora mark. Er orðið áhyggjefni að það sé ekki að ná að skora mark? Nei, ég held að sé bara ekki bara smá markaþurr, segir maður það ekki? Jú. Ég, þetta gefur í næsta leik, það verið einhver markavisla. Það er fyrir spennt. Ok. Takk.